Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sanak, dek warga kini di kampuang, sanak yo, baralek ka baralek se kini, sanak yo. Alhamdulillah bana, sanak yo. Jadi, kalau ado yang baralek, sanak, itu tandonyo Mimin ka maikuikan anak daro jo marapulai baarak sakuliliang kampuang, sanak yo. Jadi, lokasinyo samo jo lokasi yang patang, sanak yo. Namonyo lokasinyo Jorong Karatau, Nagari Limo Lunggo, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, Mimin ndak sabar raso, sanak yo. Mari ikuti Mimin sampai salasai. Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sahabat, seperti biasa, mari kita mulai perjalanan kita hari ini, yaitu mengikuti anak daro dengan marapulai baarak sakuliliang kampuang. Ha, sakuliliang kampuang, sanak yo. Jadi, sedang persiapan di sinan, di sanak yo. Dan sekarang, sahabat, jam hampir magrib, sanak yo. Sekitar setengah jam lagi magrib. Terus seperti biasa, langsung saja kita cari anak daro dengan marapulai, sanak yo. Sinan posisinyo. Mak. Izin ciek, Mak. Ah, tu sanak. Tu. Anak daro jo marapulai baarak sakuliliang kampuang. Kito cari langsung, sanak yo. Yo. Aku mintak liput ka sanak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko mamak ambo, sanak. Oh, mamak yo. Mak Iben dari Sijunjuang. Dari Sijunjuang sampai kamari. Sampai mari niniak mamak. Masya Allah, goyang kamera di lewat. Pengusaha saudagar. Amin, amin. Yo, awak mancari anak daro yo, Bang, yo. Ah, goyang kamera Mimin. Dinyo sanak. Yo. Izin ciek, Mak. Weh, kadang-kadang kue sanak. Ha. Masya Allah. Oh, kadang ah, kue ha. Kue sadalanyo. Palamang ah. Oh. Kito cari anak daro jo marapulai dulu, sanak yo. Ah, sudah tu baru kito sorot kue nan banyak tu, sanak yo. Ah, konyo. Ibo itu anak daro marapulai, sanak. Baa parasaan kini tu marapulai? Sanang bana. Sanang bana. Kalau anak daro? Samo, samo. Lai buliah batanyo agak pribadi saketek ah. Lai. Bara tahun pacaran tu? Duo, duo. Woi, 2 tahun, sanak. 2 tahun baru manjadi, sanak. Ah, kuah. Sanak yo. Wah, yo gagah bana marapulai ni, eh. Jadi rajo sahari, yo. Yo, yo. Woi, mamak ko, Mak dari ma, Mak? Dari rantau? Dari rantau. Woi, dari rantau, baliak kampuang baliak, sanak, ah. Kito sorot kue lah, ah. Sangaik sanang, ah. Sangaik sanang, Mak, yo. Memeriahkan acara kamanakan ko. Masya Masya Allah, kanakan, Mak, Mak, yo. Marapulai, ya. Yo, yo, yo. Semangat, Ri, Mak. Ya, ya, semangat. Oh, yo, kadang-kadang kue sanak, ah. Oh. Yo. Kue gadang lai. Oh. Yo, gadang kue. Woi. Lai bagi awak beko tu, Nek? Lai. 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 Oh, yo gadang-gadang sanak. Manantang matohari kito sanak, agak kalam se sanak, yo. Oh, sampai ka lakang kue se sanak. Jadi, tingga Mimin di lakang sanak, yo. Kito kaja marapulai jo nak daro liak sanak, yo. Jauah tingga Mimin lakang sanak. Alah makan nak daro dia. Alah. Marapulai? Alah, Bang. Alah. Sabananyo dak paralu makan, yo, dak? Yo rami sanak, yo rami. Sayang kito manantang matohari sanak, yo. Panjang sanak, yo, panjang kue nampak nak. Jadi disambuikan nak tari siko sanak. Kito ikuti nak daro jo marapulai sampai ka rumah sanak, yo. Di siko tampek pambarantian nak daro jo marapulai sanak, yo. Wah. Kito turuik sampai ka dalam. Nah. Bacuci kaki biaso dak? Ndak? Iyo. Cuci kaki. Ndak dah. Iyo. Tumpang ciek, tumpang ciek. Tumpang ciek. Masuk, Bang, masuk, Bang. Ah, ko sanak. Ka naiak basuahlah kaki. Yo, nah, kanan dulu, nih. Tu, aia tu, nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, sorry, Bang. Tahu, Bang. Yo, bismillah, Mas. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala. Katengko. Kaduo. Ah, dicuci kaki lah sanak, yo. Dah boleh lawan kakak deh, ha. Yo, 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 yo. Dari kanan dulu dah. Ah, nampak sanak. Dari kanan dulu, baru ke kiri. Kanan dulu, baru kiri, nak. Yo, yo, yo. Ha. Aia bareh ni, yo? Bareh. Aia bareh, sanak. Urang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ah, masuak nak taruih jo urang pelai, yo. Ah, ko. Ah, ko sanak. Waalaikumsalam. Ah, ko sanak. Sampai ka tampek duduak kito antan sanak. Ah. Eh, yo coga nak taruih sanak. Yo coga. Ah, jadi lai dak litak tu? Ah, lai dak. Lai dak, yo? Sumangaik, yo? Yo, yo, yo. Ayolah, selamat, apo dulu? Selamat dulu, semoga dapek apo yang diimpikan. Amin. Amin. Nah, Mimin jalan lah, yo. Caliak anak tari dulu. Yo, kue nan banyak tadi sanak. Oh. Yo banyak kue, yo banyak. Lai bagi, Mimin ko ni? Lai, yo. Oh, Mimin lagi sabatang sanak. Iyo, iyo, iyo. Ah, dibagi beko sanak. Mimin ciek paralu sanak. Oh. Iyo, banyak. Iyo, banyak. Tu. Sabana banyak. Iyo, banyak, ha. Tu apo, apo, eh? Oh, samba randang sanak. Oh, apo samba randang? Samba randang. Tu samba randang lah, eh? Weh. Lapeh salero sanak. Woi, itu ado hari ni? Samba dendeng. Oh, samba dendeng. Cukuik, cukuik. Cukuik, yo cukuik. Ha. Ah, nan paliang ujuang se kito tanyo lah sanak. Assalamualaikum, ni. Apo tu, ni? Gulai pisang. Oi, apo pisang ni? Gulai pisang. Gulai pisang sanak. Pisang mudo atau pisang masak ni? Pisang masak. Oi, pisang masak. Ha, tu sanak. Nampak sanak? Ha, tu marapulai lah duduak situ sanak, ah. Ah, Mimin pai mancaliak anak tari dulu sanak, yo. Tu ajak motor anak tari lah sanak. Oh. Yo bajadi sanak, yo bajadi. Ah, ko pandai lah. Jadi, ya, alah bara tahun lah jadi indak tari? Jawab lah, jawab, jawab. Satahun? 2 tahun. 2 tahun. Mantap, mantap. Jadi lah 2 tahun sanak, ah, model tu sanak. 2 tahun? Iyo. Kelas bara kini? Kelas 6. Kelas 6? Oh, lah bisa manari? Oi, masya Allah, ya mantap, mantap. Kama se pai manari dulu? Jakarta. Jakarta lah. Ado lai. Oh, sampai Bangko Jambi. Oh, lah sampai ka Bangko Jambi sanak. Woi, masya Allah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Mak, mancaliak keramaian model ko di kampuang, Mak, bara anak daro jo marapulai ko, ah. Model apo parasaan Mak kini tu, Mak? Weh, sangaik gadang bana ati, sanang rasonyo. Iyo, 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 iyo. Rasonyo ingin awak pulang kampuang taruih indaknyo. Oh, jadi Mak marantau, yo? Ah, alhamdulillah. Iyo, iyo. Tu baa lai, Mak, tambahannyo, Mak? Ha? Ado tambahannyo ndak? Tambahannyo ko dapek lebih meriah lagi untuk ke depannyo gitu ya. Masya Allah. Kalau di Mak, apo tambah tu, Mak? Tambahnyo sebenarnyo iko ko kami sebagai warga ka rantau, Yo. Marantau ke Jakarta, tapi kalau baralek di kampuang ko sabana sanang ati kami. Masya Allah, masya Allah. Alhamdulillah ado kegiatan di kampuang. Kalau rutin pulang kampuang, Mak? Rutin. Woi, Mak. Acok urang baralek, acok awak pulang. Masya Allah. Apak ado tambahan, Pak? Hah? Ah, kalau Pak, ah, kalau natap di kampuang nak, iyo, model apo lah parasaan Pak nan di kampuang ini, yo? Oh, inyo Mamak? Inyo Amak siko, Mak, bagian Caniago. Iyo, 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 iyo. Baa parasaan mancaliak rami-rami model ko, Pak? Eh, senang ti, Apak. Woi, senang lah sanak. Alhamdulillah, yo senang. Jadi sanak, ah, kito mau tahu jo pelatih tari, yo. Jadi namo sanggar tarinyo apo, Pak? Riak Tabek. Riak Tabek, yo. Riak Tabek, ko anggota sanak, yo. Ko anggota. Jadi dalam 1 minggu tu, Pak Tari, bara kali latihan tu? Paling dua kali lah, dua kali seminggu. Dua kali seminggu, yo. Mantap, mantap. Kama sajo pai manari, nak? Kama sajo, nak? Ka Padang. Ka Padang, ka Jakarta lah sampai. Alah. Masya Allah, ka Jakarta lah sampai sanak. Wah, eh. Jadi, baa caronyo, caro mempertahankan supayo jan ilang budaya awak ko tu, Pak? Oh, cuman, apo tu, awak mangembangkan tradisi budaya awak dari sejak dulunyo, daerah Minangkabau jan sampai ilang. Mantap, mantap, mantap. Lebih meningkat.